yadra vinaka tale ena mataka nikua. Siga ni veiqaravi oqo, da rawa ni veivakananumi tale, da rawa ni vakila tiko na gauna eda sa bula tu kina, kemuni na veiwekani lomani, sa sega ni gauna vinaka eda vakararavi kina vua e dua na tamata, vakararavi koya na Kalou o koya. E dina tu ga, e sega ni veisau ena noa, nikua, ni mataka. Sega ni veisau, dua tu ga. Kemuni na wekaqu lomani, meda vakararavi vua, solia na noda bula vua. Na masiuta tiko na Yalo Tabu oqo, na nona Yalo Tabu me rawa ni vukei keda. Ni bula vinaka ena siga nikua vei kemuni mai Vanua Levu, tale kei na Viti Levu raraba, vei kemudou na noqu matavuvale mai Viani, mai Nagigi, vosota niu na tukuna tiko na noqu matavuvale, kemuni na wekaqu ni vakarorogo tiko mai, baleta ni da vinakati meda veivakananumi ke sa rawa na loma ni matavuvale, eda na qai rawata ena veivanua eda tiko kina. Veivuke tiko, kemudou na noqu matavuvale, dou bula vinaka mai Viani, Tatsimi, Tatalevu, Ratu, na noqu matavuvale, Nanayadi, Nairabe, dou kalougata tiko, vakalougatataki kemudou na Kalou. Meda veivakananumi tiko ni sa voleka o Jisu ena mata ni katuba. Eda masuta tiko na nona Yalo Tabu me veiliutaki ena noda bula, baleta ni o koya ga oqo na Kalou ena rawa ni vukei keda, veisautaka na vakasama, vukei keda meda rawa ni qaqa tiko. Tale ga kina vei kemuni na vakarogoci au tiko mai, ni bula vinaka tale ena siga nikua. Vei au, au dau vakananumi keda tiko ena vatavata ni veiqaravi oqo, wasea, tukuna, baleta ni da lako ga mai meda mai wasea na itukutuku kei Jisu. Ka sega tale ni dua na ka, meda veivakananumi, sa voleka o koya ena mata ni katuba. Ena vakananumi iko, vakananumi au, eda veivakananumi tale ga meda rawa ni na tiko taucoko ena vanua sa yalataka o koya, na vanua ena sega kina na tagi, ena sega kina tale ni dua na dredre eda na sotava, na wainimata sa na sega, baleta ni sa na tiko vata kei koya na noda Kalou ka tawamudu. Vinaka vakalevu ena mataka ni kidavaki iratou tale tiko ga na lewe tolu vakalou, Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, kei ira na nona agilosi. Era na vukei keda tiko meda rawa ni da kila ka vakauasivi cakava na ka e vinakata o koya, meda rawa ni tavaki koya na siga talei ko na lesu tale mai kina. Dua na noda masu ena siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni na vakarau mo ni vakananumi keimami tale, me rawa Turaga ni keimami dina vakaoti vei kemuni ka qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Sureta na nomuni Yalo Tabu me rawa Turaga ni keimami kila na ibalebale dina ni nomuni vosa. Vosoti au na nomuni tamata ivalavala ca, ni noqu sumuni tiko Turaga Jisu na iVakabula. Emeni. Kemuni wekaqu lomani, au veivakananumi tiko ena noqu itukutuku sa oti. Au kauta tiko mai dua na turaga, na turaga kilai levu, na turaga mai bula tu ena dua na gauna digitaki koya na Kalou me rawa ni cakava na cakacaka ni qaravi ira na nona tamata, ira na Isireli, o Tevita na yacana. Au qai kauta mai na malumalumu e cakava o Tevita, kemuni wekaqu lomani. Dua na malumalumu e cakava o Tevita, na malumalumu ya, kemuni wekaqu lomani, e vakaitavi tale ga, o na rawa tale ga ni nomu malumalumu ena veisiga yadudua, baleta ni cava, kemuni wekaqu lomani? Da tamata ivalavala ca. Tiko na noda malumalumu kece sara. Ia na Kalou levu oqo e tu na nona veivosoti ena noda bula. Kevaka o sa vakila na nomu malumalumu, o na rawa ni raica lesu tale, vakatusai iko ka vakila, qai tukuna o koya, me vaka na yawa ni lomalagi kadua ki na lomalagi kadua. Titobu. Se mani vakacava na titobu ni nomuni valavala ca, o koya na vosota. Ke sa vosoti Tevita, kemuni wekaqu lomani, ena vosoti iko, vosoti au, me vaka e cakava vei Tevita. Au na kauta mai dua na itukutuku meu na veivakananumi ga kina vei keda ena siga nikua. E na itukutuku e qai mai tukuna o Tevita ena Same. Rogoca na Same wase 51, ena tikina e 11. Same na wase 51 ena tikina e 11. Kaya na toka ni vaqo na itukutuku oqo ena Same na wase 51 ena tikina e 11. Rogoca meu na wilika. Kaya na ka vaqo o Tevita, ena gauna sa raica kina o koya na nona bula malumalumu, bula ivalavala ca, sa qai lako o koya lai vakatusai koya vua na Kalou. Sa qai kila o koya ni malumalumu, sega ni dodonu na ka e cakava. Rogoca na ka qai tukuna o koya: Ni kakua ni vakasevi au tani mai matamuni, ka mo ni kakua ni kauta tani mai vei au na nomuni Yalo Tabu. Sa qai vakila o Tevita, kemuni wekaqu lomani, na itutu e tu kina, na qaqa, na kaukauwa, ena sega ni dua na kena yaga ke sega na Yalona na Kalou levu mai lomalagi. Vakadinadinataka o Tevita. Ia vakacava? Ka ga, kemuni wekaqu lomani, ena vukei iko tiko, vukei au na nona Yalo Tabu na Kalou me rawa ni daru cakava tiko na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou levu mai lomalagi. Kainaka tale ga o Solomoni. Se qai kina tukuna o Solomoni, kemuni wekaqu lomani, muria na nona ivunau na Kalou. Oqo na itavi kece ga ni tamata. Se mani vakacava na nona ivunau na Kalou, kemuni wekaqu lomani, o na qai rawa ga ni vakatabui vakaoti na nona ivunau na Kalou. Sa tiko na Yalo Tabu. Baleta ni Yalo Tabu, kemuni wekaqu lomani, e nona ivunau. Sega ni nomu, e nona na ivunau. Vunau nei Jisu, vunau nona na Kalou. Qo na nona lawa. Ratou na lawa ni le tolu, nodratou lawa na le tolu oqo. Ena qai rawa wale ga ni na vakatabuya vakaoti na nona ivunau na Kalou. Sa tiko na Yalo Tabu veiliutaki ena nona bula. Vakananumi keda tale o Tevita, kemuni na wekaqu lomani. Nona vosa tu o koya me qai tukuna o koya ni kakua ni kauta tani na nomuni Yalo Tabu ena noqu bula. Baleta ni o koya oqo ena solia tiko vei au na digidigi donu, kemuni na wekaqu lomani, me rawa ni na cakava tiko na noqu digidigi. Sa sega ni digidigi na tamata, kemuni na wekaqu lomani, sa sega. Baleta sa veiliutaki tu na tevoro. O koya sa cakava tu na noda digidigi ena veisiga e dua, na ivalavala ca. Sa cakava tu o koya, sa vinakati meda digi koya na Yalo Tabu me rawa ni cava, cakacaka yaco o koya ena noda bula, digitaka o koya na ka dodonu meda cakava. Tevita, vakananumi iko, vakananumi au ena itukutuku sa oti, me rawa ni daru cakava na ka dodonu. Vola o Tevita, kemuni na wekaqu lomani, ena nona itukutuku o koya, qai lisitaki ira mai na veitamata taucoko, na tamata, na tamata sotia qaqa, na turaga ni valu qaqa. Qai mai vola sara toka o koya i ra kei Uraia na turaga ni Itati. Vorolaka vakadua na nona bula na itovo nei Uraia. Dina, turaga, ni beci, dina ni dau raici sobu, dina ni sega soti ni vakaibalebale tu na nona bula ena veisiga yadudua. Ia na ka lailai sa kila tiko o koya baleti koya na Kalou levu oqo, ko sa mai yaco o koya mai tiko vakavulagi ena vanua oqo o Isireli. Ko na Kalou levu, a Kalou e wasea koya na Wasa Damudamu, a Kalou ko e cakava na ka veivakurabuitaki. Sa mai kila o koya ena vakabauta lailai oya e dei tiko ga vua, ka rawa vua me tawayaga vua na veika taucoko me rawa ni qaravi koya na Kalou. Vorolaka vakadua na yalo i Tevita. E vola tu o Tevita, oqo e dua tale ga na noqu tamata qaqa. Kemuni na wekaqu, eda na tamata qaqa wale ga kevaka eda vakararavi tiko ki na nona Yalo Tabu na Kalou. Ena mataka nikua, au na vinakata meu na kauta mai ena mataka nikua, ena siga nikua, na itukutuku e tiko ena Jeremaia na wase 17 ena tikina e 9. Jeremaia na wase 17 ena tikina e 9. Rogoca. 17 ena tikina e 9, kaya tale tu vaqo: Sa ka dau veivakaisini duadua ga na yalo ni tamata, ka sa dredre me vinaka, ko cei me kila rawa? Kemuni na wekaqu lomani, kainaka kina na Kalou, tukuna o koya vei Jeremaia, Jeremaia, qo na ka e dau veivakaisini taudua na yalo ni tamata. Kemuni na wekaqu, sa rauta me dau veivakaisini na yalo ni tamata, kemuni na wekaqu lomani. Sa tiko kina o koya na dau veivakaisini, sai koya na tevoro, sa veiliutaki tu na noda bula. Tevoro sa veiliutaki tu qo, kemuni na wekaqu lomani. Sa liutaka tu na noda bula. Ya na vuna eda veivakaisini tiko kina. Ni o koya sara ga na dau ni veivakaisini sa liutaki iko tu. Kemuni, ya na vuna e vinakati kina meda rawa ni digitaki koya na Yalo Tabu. Me rawa, kemuni na wekaqu lomani, me cakava o koya na digidigi ena noda bula. Ni sega ni digidigi tiko na Yalo Tabu, kemuni na wekaqu lomani, na tevoro ga sa na digidigi tiko ena noda bula. Eda na veivakaisini, veivakaisini tu ga. Eda na cakava tu ga na itovo vakayago ka sega ni cakava na vua ni Yalo Tabu. Vaka e tukuna na Kalatia na wase 5 ena tikina e 19. Sa votu na cakacaka ni tovo vakayago, sa qai biuta o koya na veicakacaka ni tovo vakayago. A daudara, na vuvu, na kakase, na veisei ni lotu, na veisei vakavuravura, kemuni na wekaqu lomani, sa qai tu na dau qaravi matakau, kemuni na wekaqu lomani, na dau caka isausau, kemuni na wekaqu lomani, eda okati taucoko eda na cakava tiko na ka oqo. E dui tu na noda dui malumalumu yadua, ena rawata wale ga oqo ke sa tiko na Yalo Tabu veiliutaki ena noda bula, sa na qai vua mai na vua ni Yalo Tabu. O koya na cava? Loloma, kemuni na wekaqu lomani, sega ni rawa mo na cakava e dua na ka vua e dua na wekamu. Sega. Baleta ni o kila iko, Jisu mai mate ena vukuna. O na lomani koya me vaka ga ni o lomani Jisu. Ka o sa cakava vei ira na lalai oqo, sa cakava tiko vei au. Ena ka e tukuna tu na iVolatabu. Kemuni na wekaqu lomani, o na cakava vakarautaka ni sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Ke sega, kemuni na wekaqu lomani, na nomu itovo tu ga na itovo vakayago, vuvu, kakase. Raica ga vaqo, sa cava, sa cava, a vosa. Raica ga vaqo, sa cava, sa vinakata qo. Raica ga vaqo, kemuni na wekaqu lomani, veivakaisini. Tamata, kainaka kina i ke o Jeremaia na parofita. Sa ka dau veivakaisini duadua ga na yalo ni tamata, ka sa ka dredre me vinaka, ko cei me na kila rawa? Sega ni rawa ni ka veivakaisini, sa ka ca, kemuni na wekaqu lomani, qai tukuna o koya, sa dredre me vinaka. Dredre me na vinaka. E cava na vakavinakataka taudua ga, kemuni na wekaqu lomani, na Kalou levu mai lomalagi. Sega tale ni dua na ka. Sa qai tomana o koya, ko cei me na kila rawa? Sega ni rawa meda na kila. Baleta ni cava? Ni veiliutaki tiko kina na nona yalo na tevoro. Sa na cakava tu kina ivalavala taucoko ga oqo. Sa qai tomana o koya na tikina e 10: Ko i au ko Jiova, kau sa dikeva na loma ni tamata, kau sa vakatovolea na kena ivi, meu na solia ki na tamata yadua me vaka na nona ivalavala, me vaka na vua ni nona cakacaka. Kemuni na wekaqu lomani, vakarogoci au tiko mai ena siga nikua. Eda sa liutaki tu mai vua na tevoro. Sa digidigi tu na tevoro ena noda bula, kemuni na wekaqu lomani, sa sega ni o keda. Na tamata ivalavala ca cakava tu na ivalavala. Sa vinakati me da digitaki koya na Kalou na Yalo Tabu me rawa ni cava? Ni da cakava na, muria na nona ivunau na Kalou. Me vaka e tukuna na Isikeli wase 20 na tikina e 12. Au na solia tale ga vei ira na noqu Siga Tabu me ra vakila ni sa i au ko Jiova ka vakatabui ira. Na nona vakatabui e dua na tamata, kemuni na wekaqu, na nona Yalo Tabu na Kalou, sa qai rawa ni dina vakaoti ena nona ivunau na Kalou. Ke sega, sega ni rawa. Se mani vakacava na ka o tukuna tiko me baleti koya na Kalou, kemuni na wekaqu lomani, ni sega na nona Yalo Tabu, kemuni na wekaqu, eda cava? Eda vakacaca wale tiko ga. Eda cakava tiko na cakacaka sega mai vua na Kalou. Qo na ka e tukuna tiko na parofita. Au sa na vakarau mo na wilika qo na ka tale e tukuna na parofita ena siga nikua. Raica mada na ka e tukuna na parofita ena Jeremaia, na wase 23, ena tikina e 14. Rogoca na ka e kaya. Qai tomana na parofita qo, 23 na tikina e 14. Rogoca na ka e kaya, 23 na tikina e 14. Au na wilika. Ia kau sa kunea tale ga na ka sa vakasisila vei ira na parofita ni Jerusalemi. Era sa dau ia na dauyalewa ka muria na ka lasu. Era sa totaki ira ga na daucaka ca, me sega kina ni dua sa lesu mai na nona ca, mai na nona ca. Era sa tautauvata kece ga vei au ko ira oqo, kei ira na kai Sotoma, kei ira na kai Sotoma, kei ira na lewe ni koro oqo, sa tautauvata kei Komora. Kemuni na wekaqu lomani, na ka e yaco mai Sotoma kei Komora, kemuni na wekaqu lomani, sa yaco tu ena iotioti ni gauna oqo. Kemuni na wekaqu lomani, lailai ena gauna e vosa tiko na parofita o Jeremaia. Sa qai yaco tu ena iotioti ni gauna oqo na ka e yaco mai Sotoma kei Komora, kemuni na wekaqu lomani. Sa yaco tu ena loma ni vanua, sa qai sega tu ni vakasalataki, baleta, Turaga, kemuni na wekaqu lomani, ni sega ni veiliutaki na Yalo Tabu ena noda bula. Eda na sega ni rawa ni kila na ka dina. Eda na sega ni rawa ni tukuna na ka dina. Eda na sega ni rawa ni cava, vakatavulica tale e dua, kemuni na wekaqu lomani. Na Kalou levu na Yalo Tabu sa veivuke ena noda bula ena veisiga yadudua, me rawa ni da vakatavulici ga vakataki keda, kemuni na wekaqu lomani. Eda vakananumi keda ga vakataki keda. Baleta ni cava? Ni o koya ena vukei keda tiko me da rawa ni qaqa tiko ena veisiga yadudua. Sega ni vakararavi e dua na tamata e tiko ena qara ni ucuna na nona icegu, vakararavi vua na Kalou, o koya e cakava na ka taucoko. Rogoca na tikina e 15, qai kaya na tikina e 15. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova ni lewe vuqa ena vukuna na parofita, raica, au na vakani ira ena kau gaga, ka na vagunuvi ira ena wai gaga, ni sa lako yani na ka ca mai vei ira na parofita ni Jerusalemi kei na vanua taucoko. Kemuni na wekaqu lomani, sa na qai vakayagataka na Kalou na parofita ena iotioti ni gauna oqo me rawa ni ra tukuna na ka lasu. Ni ra sa tukuna na ka lasu, era qai cava? Vakadinata na Kalou. Ni sa dinata na ka lasu ira na tamata, era sa qai cava? Era sa sega ni totaki koya na Kalou, sa qai vakani ira tu ena veika gaga me rawa ni cava? Gunuva na wai gaga, kania na ka gaga, baleta na cava? Era nanuma tu o ira ni sa dina na ka era tukuna tu na tamata. Kakua ni vakararavi vua e dua na tamata, kemuni na wekaqu lomani, sa tiko na qara ni ucuna na nona icegu. A yaco mai, sa yaco oti, ena yaco tale ga ena iotioti ni gauna oqo, baleta ni sa o Jisu sa voleka na nona lesu mai, na tevoro sa qai cakacaka tiko me rawa ni temaki iko, temaki au, me rawa ni cava? Me daru kakua ni rawata na bula tawamudu sa vakarautaka tu o Jisu Karisito vei ira ga era vakabauti koya. Na vakabauta, kemuni na wekaqu lomani, na vua ni Yalo Tabu. Sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou, na qai vakabauti Jisu Karisito. Rogoca na ka e kaya na Joni, na wase 14, na tikina e 26. Rogoca na ka e kaya na Joni na wase 14, na tikina 26. Ia na Daunivakacegui na Yalo Tabu, koya sa tala mai vei Tamaqu ena yacaqu, ena vakavulici kemudou ena ka kece ga kau sa dau vosataka vei kemudou. Na veika taucoko e vosataka o Jisu vei iratou na nona tisaipeli, kemuni na wekaqu lomani. Na ka taucoko e vosataka na Jisu mai na gauna e bula voli kina ena vuravura oqo, ena vakananuma wale ga vei iko na nona Yalo Tabu. Baleta ni nona Yalo Tabu na Kalou e tukuni Jisu Karisito. Sega tale ni dua na ka. Ena vakananumi iko ena ka dina, ena ka dodonu, ena ka e tukuna o koya vei Pita, lako tani ki dakuqu Setani, Setani. Ena vakatokai o Pita me dua na tevoro, kemuni na wekaqu. O na vakatokai mai o iko me dua na tevoro, o na vakatokai ira me dua na Setani, o na vakatokai me dua na tamata velavela, baleta ni sa cava? Veiliutaki na tevoro ena nomu bula. Qo na ka e cakava tiko na tevoro. Kemuni na wekaqu, na drano bukawaqa sa nona ga na tevoro kei ira na nona agilosi. Sega ni noda. Sega ni noda. Jisu sa mai mate oti ena vukuda me rawa ni da rawati lomalagi. A nona na tevoro. Ena saga tiko na tevoro me rawa ni temaki iko, temaki au, me daru lai dua vata kei koya ena vanua e sa nona na drano bukawaqa kei na sulufure. Kemuni na wekaqu, rogoca na ka tale tu. Toso sobu tale na tikina 16. Rogoca na ka tikina 16. Ka sa kaya vaka oqo ko Jiova ni lewe vuqa, dou kakua ni vakarorogo ki na nodra vosa na parofita era sa parofisai vei kemudou, era sa vakalialiai kemudou ga, era sa cavuta na raivotu wale ena vu mai na lomadra, ka segai ena gusu i Jiova. Kemuni na wekaqu, na ka oqo ena cakava tu na tamata ena iotioti ni gauna oqo, kemuni, sa na vakayagataki ira na cava? Na parofita. Vakayagataki ira na cava? Na italatala, kemuni na wekaqu, ena iotioti ni gauna oqo. Qarauni iko. Sega tale ni dua na ka au na vinakata meu tukuna. Masuta na nona Yalo Tabu na Kalou. Baleta ni o koya ga oqo na vu ni ka dina. Ena vakaraitaka vei iko na tamata dina. Ena vakaraitaka vei iko na ka dina. Ena vukei iko tale tiko ga mo na cakava tiko na ka dina. Warai koya kei na nona lesu tale. Sa sega ni dua na ka. Ena iotioti ni gauna oqo, kemuni na veiwekani lomani. Bula sa tu ena vuravura na gauna nikua, sa ca, ca, ca sobu tu ga, kemuni na veiwekani lomani. Na nona bale sobu oqo ena sega ni na tu cake tale kina. Na veitemaki sa yaco tu oqo, kemuni na veiwekani, na tevoro sa vagataka tu na tamata. Me vaka na nona vagataka na tamata ena itekivu mai Iteni. Vagataka na gata, sa oti na vagataka na gata, sa sega ni vagataka tale na manumanu, kemuni na veiwekani lomani. A vagataki, a mai bale o Ivi, gauna sa bale kina o Ivi, sa qai cava? Temaki Ivi na tevoro, ni gauna sa bale kina, sa qai temaki koya na watina. O Atama, bale o Atama, ia na ka na cakava tiko na tevoro ena gauna, e tiko na gauna, vagataka na tamata. Sa na sega ni vagataka na tamata era raici sobu tu, sa na vagataki sara na tamata era tu ena nona loma ni lotu, o ira tamata. Me rawa ni vakasesei iko, vakasesei au, ka rawa ni daru sega ni raica na nona lesu tale mai na nona iVakabula. Rogoca na ka e tukuna na karua ni Cesalonaika, na wase 2. Au na vinakata mo na vakananumi keda kina. A caka oti o Tevita, kemuni na veiwekani lomani, a mai bale kina o Joapi. A yaco o Joapi me lai vakamatei tu o Joapi na loma ni valenisoro, kemuni na veiwekani lomani. Sega ni dodonu me lai vakamatei na loma ni valenisoro na turaga o Joapi, kemuni na veiwekani lomani. A vakamatei wale ga baleta na cava? Ni a cakava o koya ka ko na vakarautaka, na vakarautaki tale ga vei iko. Mate tu o koya na loma ni valenisoro. A sega ni dodonu me mate e dua na tamata qaravi koya na Kalou vakayalo ka vakaidina na loma ni nona vale na Kalou. Ia sa cava? Sa vakamatei baleta ni o koya cava? Vakararavi tu kei na tamata, sega ni vakararavi vua na Kalou. Ena vakatokai tale ga o iko me dua ena rawa ni mai, ena nanuma ni da cakacaka tiko na nona cakacaka na Kalou. Ia cava? Vakayagataki keda tu na tevoro. Vakayagataki keda tu na tevoro. Rogoca na ka e kaya na karua ni Cesalonaika na wase 2, ena tikina e 10, na tikina e 8, au na tiko mai na tikina e 8. O, tikina e 7, na tikina e 7. A sa cakacaka vakavuni edaidai na ca. Ia sa dua sa tarova tiko ga ka malua me kau tani mada ko koya. Kau tani mada ko koya, e? Okay, okay. Ena qai vakaraitaki na vu ni ca ko ya. O koya ena vakarusa na Turaga ena icegu ni suna, ka vakaotia na nona lako vakarairai mai. Sa qai tukuna na tikina e 9. Sa vaka na cakacaka i Setani na nona lako mai. A sa ia na kaukauwa levu i veivakatakilakila kei na veika vakailasu veivakurabuitaki. Ena cakava tiko na tevoro ena iotioti ni gauna, ena cakava tiko mo koya na cava? Ka veivakurabuitaki. Levu ni vakatakilakila. E veivakalasui tiko. E cava? Mo rawa ni vakabauta na ka lasu, kemuni na veiwekani lomani. Koya na cakava na tevoro. Rogoca na ka e tikina e 10. Kei na ka sa sega ni dodonu, sa veivakacalai vei ira era sa rusa, ni ra sa bese ni lomana na ka dina me ra bula kina. Kemuni na veiwekani lomani. Ka dina, cei na ka dina? Ka dina ga sai koya na nona Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula. Ena vukei iko, vukei au. Ena rawa ni o na kila o iko na ka dina, kemuni na veiwekani lomani, sa tiko koya na nomu bula. Sega ni rawa, sega, sega ni dua na ka o na kila. E vakataki Pita. Tu ena yasa i Jisu. Rau bula vata voli kei Jisu, kemuni na veiwekani lomani. Cava e kaya vua o Jisu? Setani, lako tani ki dakuqu. Vosa tale tu o koya vei Pita. Vakananumi Pita ni sa cakacaka na tevoro ena nona bula, kemuni na veiwekani lomani. E sa bula tu ga veiliutaki. Sa vakatokai sara ga o koya me dua na tevoro. Rogoca na ka e tikina 11. Ia ena vuku ni ka oqo, sa tala tiko na veivakacalai mana ki vei ira na Kalou, me ra ka vakadinata na ka lasu. Kemuni na veiwekani lomani, ni sa yaco me da vakararavi tiko vei ira na tamata. Sa yaco me da sega ni vakararavi ki na nona kaukauwa na Yalo Tabu ni Kalou mai lomalagi. Sa qai vakatala na veivakacalai mana na Kalou. Vakatara. Vakatala na veivakacalai mana. Kemuni na veiwekani, sa vakatala na veivakacalai mana. O koya lako. O tiko mai kea, o tiko mai kea, sa lako yani. Sega ni tu la mo qai lakova mo iko mo sa qai mai raica. Sega, kemuni na veiwekani lomani. Ko sa vakatala sara ga yani na vanua e tiko kina. Baleta ni sega ni tiko vata kei iko na nona Yalo Tabu na Kalou. Koya na vakatala yani na vanua e tiko kina. Me rawa ni o na vakacalai tu ga, vakacalai tu ga, lesu mai o Jisu. Sega ni kila e dua na ka. Kemuni na veiwekani lomani. Rogoca na ka e kaya na Jeremaia na wase 17, ena tikina e 5. Au na wilika. Jeremaia na wase 17, na tikina e 5. Sa wilika oti yani na tikina e 9, veivakaisini ena loma ni tamata. Ena tikina e 5, sa kaya vakaoqo o Jiova, ena ca na tamata sa vakararavi ki na tamata, ka sa goleva na liga ni tamata, a sa lako tani mai vei ko Jiova ki na lomana. Ena ca. Sa qai tomana o koya na tikina e 7. Ni na vaka na luveniyali ni veikau ko koya, ena sega tale ga ni kunea na vinaka ni sa yaco mai. Ena tiko ga ena vanua dravuisiga na veikau, ena vanua masima sa sega ni tawa. Kemuni na veiwekani lomani, ena cava? Eda na sega ni na kunei koya na Kalou. Eda na tiko ena vanua dravuisiga. Sega ni dua na ka eda na vaqara kina na nona vosa na Kalou, eda na rawa ni wilika na nona vosa na Kalou, tekivu mai na vakatekivu me lai yacova na iVakatakila, kemuni na wekaqu lomani, e dravuisiga wale tu ga na ka eda na cakava. Baleta ni cava? Ni sega ni tiko o koya. O koya na Kalou na Yalo Tabu, o koya na Kalou e vukei ira na tamata me ra vola na nona vosa. Baleta ni o koya ga ena rawa ni vakaibalebaletaka tale ga na nona vosa. Sa tiko o koya na nomu bula kei na noqu bula, o vakadinati koya ka tawamudu. Masuti koya, kemuni na wekaqu lomani. Sega tale ni dua na ka au na tukuna cake tiko, kemuni na wekaqu lomani, au na laveta cake tiko ena iotioti ni gauna oqo ga na itukutuku e lako tiko mai, kemuni na wekaqu lomani, ena itukutuku mai vei kei Atama, na nodrau bale, na nona Yalo Tabu veiliutaki ena nona bula. Baleta ni oqo ena qai rawa. Tukutuku nei Noa, Noa, ena sega ni veileti tiko na noqu Yalo Tabu ka sega ni mudu. Tukutuku ena gauna i Josefa, ena gauna i Eparama. O Eparama e vakatokai me tama ni vakabauta, baleta ni sa tiko na Yalo Tabu, sa vakatokai koya me dua na tama ni vakabauta. Kemuni na wekaqu lomani, ena gauna e mai bula kina o Taniela na parofita, o Taniela, kemuni na wekaqu lomani, ratou na lewe tolu na Iperiu, kemuni na wekaqu lomani, oqo na nodratou vakararavi tu kei na nona Yalo Tabu, masuta na Yalo Tabu veiliutaki ena nona bula. Sega ni dua tale. Gauna i Jona na parofita, sega ni kila na liga ni matau kei na liga ni mawi. Kemuni na wekaqu lomani, na sega vakadua ni cava ni kila e dua na tamata na liga ni matau, liga ni mawi, kemuni na wekaqu lomani. Sa sega ga na Yalo Tabu ni Kalou, na sega ni kila na liga ni matau. Na vanua vakararavi kina. Vakararavi vua na Kalou. Mo na vakararavi ki vei ira na tamata. Na liga mawi. Solia vei iko na Yalo Tabu. Veiliutaki na nomu bula, cakava tiko. Na nona mai bula o Jisu Karisito, kemuni na wekaqu lomani. Kena kina Jisu Karisito. Na vosa ya vei iratou na nona tisaipeli, dou lako mai Jerusalemi. Sa rawata na kaukauwa, dou na qai tukuni au. Pita, na tamata dau ivakaisini, na tamata a vakatokai mo Setani, kemuni na wekaqu lomani, cava? Tucake ga vakadua o Pita. Papitaiso na tamata. Tucake ga vakalailai o Pita, tucake ga o Pita, kemuni na wekaqu lomani. Era qaravi koya na Kalou vakayalo na tamata. Baleta ni cava? Sa veiliutaki na Yalo Tabu ena nona bula. Ena cakava ena nomu bula, ena cakava ena noqu bula. Au na wilika tale na tikina e 6, kemuni na wekaqu lomani. Tikina e 7. Rogoca, vosoti au, na tikina e 6. Rogoca mai na tikina e 6. Ni na vaka na luve ni yali ni veikau ko koya. Vaka na luve ni yali ni veikau ko koya. Ena sega tale ga ni kunea na vinaka ni sa yaco mai. Ena tiko ga ena vanua dravuisiga mai veikau. Ena vanua masima sa sega ni tawa. Kemuni na wekaqu lomani, cava? Qo na nomu bula ena veisiga yadua. O na vakasaqaqara tiko, vakasaqaqara tiko, vakasaqarai koya tiko na Kalou. O na vakayayamo tiko, vakayayamo, kemuni na wekaqu lomani. Ia o koya cava? Koya sa tu o koya ena lomamu. Sa tiko ena lomamu. Kerei koya me veiliutaki ena nomu bula. Turaga, sureta na nomuni Yalo Tabu. Sa rauta. E kila o koya na ka taucoko. Ena cakava o koya na ka taucoko. Ena vakarautaki iko ena veika taucoko. Tikina e 7. Sa kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova, ka nuitaki Jiova. Kemuni na wekaqu lomani, o Jiova. Sega ni na duidui. Na Kalou na Tamana, o Jisu Karisito, kei na Yalo Tabu. Lewe tolu, tou duavata, tou cakacaka vata. Ke tiko na Tamana, eratou tiko taucoko. Ke tiko Jisu Karisito, tiko na Tamana, tiko na Yalo Tabu. Ke tiko na Yalo Tabu, eratou tiko taucoko. Kena qo na vakararavi vei Jiova. Vakanuitaki Jiova taudua ga. Rogoca, au na wilika tale. Tikina e 7, sa vaka na tikina e 7. Sa kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova, ka sa nuitaki Jiova ga. A qai tikina e 8, caka na ka na tikina e 8. Ni na vaka na kau sa tei ena bati ni wai. Ia sa vakatetewa na wakana ki na bati ni uciwai. Ena sega ni kila na sa yaco mai na katakata. Na drauna tale ga ena drokadroka tu. Ia na yabaki ni dausiga ena sega ni nuiqawaqawa kina, ena sega tale ga ni mudu ni vuavuai. Kemuni na wekaqu lomani, tukituki tiko na katuba ni lomamu na nona Yalo Tabu na Kalou. Cava o na cakava ena siga nikua? Cava o cakava ena siga nikua? Sa wawa tu. Qo na nona itavi, kemuni na wekaqu lomani, sega tale ni dua na ka me veisautaka o koya na loma ni tamata. Jisu Karisito sa mai dave o koya na nona dra. Me rawa ni cava? Me rawa ni da vakadonuya ena mata ni Kalou. Koya oqo, kemuni na wekaqu lomani, me rawa ni veisautaki na bula. Kemuni na, ia na nona cakacaka na Yalo Tabu, sa i koya me cakacaka ena lomada. Qo e rawata taudua ga na Yalo Tabu, kemuni na lomani. Eda sa liutaki tu mai vei koya na tevoro, Setani. Valavala ca. Ni sa vinakati na nona Yalo Tabu veiliutaki na noda bula. Meda rawa ni cakava tiko na ka dodonu. O koya na ka eda na muri vunau tiko ka solia na noda bula ki vua na Kalou. Jeremaia 24 ena tikina e 7. Rogoca na ka e kaya. Jeremaia na wase 24 ena tikina e 7. Au na wilika. Jeremaia 24 ena tikina e 7. Ia kau na solia vei ira na yalo me ra kilai au kina, ni sai au ko Jiova. Ia era na yaco me noqu tamata, kau na yaco me nodra Kalou, ni ra sa lesu mai vei au ena lomadra dina. Kemuni na wekaqu lomani. Sa tiko ga na nona Yalo Tabu na Kalou. Eda na qai lesu vua na Kalou ena lomada dina. Baleta ni koya sa veisautaka na yalo. Sega ni dua na ka na dredre vua na Kalou. Veisautaka o koya na yalo. Rogoca mada na ka e kaya na vosa nei Tevita ena Same na wase 51, ena tikina e 17. Rogoca na ka e kaya. Same na 51 ena tikina e 17. Ai soro vua na Kalou na yalo sa raramusumusu, a yalo sa ramusu ka bibivoro. Ko ni sa sega ni cata na Kalou. Mo ni caka vinaka ki Saioni ena nomuni yalololoma, mo ni viria na bai kei Jerusalemi. Kemuni na qai donu na nomuni soro donu, na isoro kama kei na isoro ni sa kama taucoko. Ia era na qai vakacabora na bulumakau ena nomuni cabocabo ni soro. Kemuni na wekaqu lomani, ni sa yaco me vakamalumalumutaki na yalo oqo. Kemuni na wekaqu lomani, na yalo o koya digitaki koya tu na tevoro ena veisiga yadudua, o koya sa veiliutaki tu na tevoro, digitaka tu na ka e yaco tiko ena veisiga yadudua, sega ni o iko sa digidigi tiko, kemuni na wekaqu lomani. Sa digidigi tiko na tevoro ena nomu bula. Baleta ni cava? Se tamata ivalavala ca. Sa vinakati me digidigi o koya na Turaga na Yalo Tabu ena nomu bula. Rau oqo rua na yalo, yalo ni tevoro, Yalo Tabu. Me na digidigi tu na Yalo Tabu, ena qai rawa ni cakava o koya na ka veivakurabuitaki oqo ena nomu bula. A yalo raramusumusu. Ena musulaka o koya na yalo ca, sega ni vinaka. Oqo e rawata taudua ga na Yalo Tabu, sega tale ni rawata e dua. Baleta ni nona itavi o koya me cakava na ka veivakurabuitaki oqo. Veiyalayalati tiko na nomu bula kei na noqu bula. Vukei iko tiko me rawa ni daru qaqa tiko, kemuni na wekaqu lomani. Sega ni dua na ka ena rawa ni da na cakava kevaka eda sega ni vakararavi koya kei na nona Yalo Tabu. Maciu, oti tiko na tikina, Maciu na wase 15 na tikina 14. Rogoca na ka e Maciu wase 15 na tikina 14. Rogoca na ka e kaya na Maciu na wase 15 na tikina 14. Meu na wilika ena siga nikua. Rogoca na Maciu wase 15 tikina 14. Kaya na ka toka vaqo: Dou laivi ira ga era sa mataboko, a ra sa tuberi ira na mataboko. Ia kevaka sa tubera na mataboko na mataboko, erau na sikalutu ruarua kina ikeli. Kemuni na wekaqu lomani, vakararavi iko vua na nona Yalo Tabu na Kalou. Baleta ni o koya na vakamataраutaki iko, koya na luve ni mata oya, o na qai rawa ni tubera tale e dua ki vua na Kalou levu. Baleta mataboko e sega ni rawa ni tubera e dua na mataboko. Lialia e sega ni rawa ni na vuku rawa. Ia na vu ni vuku sai koya na vakararavi vei Jiova. Koya ni sa vakararavi vei Jiova, sa tiko na nona Yalo Tabu veiliutaki na noda bula, eda na cakava tiko na ka e dodonu. Ena vou na veika taucoko ena veimataka kece ga. Kemuni na wekaqu lomani, o dau vinakata tiko mo dara na isulu makawa? Sega. Ia vakacava? Sureta na nona Yalo Tabu baleta me rawa ni vou na Kalou levu oqo ena veisiga kece sara, ena veimataka kece sara. Baleta ni o koya e dua tu ga e sega ni na veisau. Ena cakava o koya me vaka na nona vosa ni yalayala vei iko vata kei au. Sa mai mate oti ena vukudaru, sa tiko mai lomalagi, kerei Tamana tiko me rawa ni daru vakayagataka na nona Yalo Tabu, waraki koya kei na nona lesu tale mai. Vakalougatataki keda na Kalou, vukei keda tiko meda qaqa tiko. Dua noda masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakananumi tale ena siga nikua. Vosota na neimami malumalumu, vukei keimami me keimami sureta na kaukauwa tabu oqo, na nomuni Yalo Tabu, Jisu na iVakabula. Emeni.